Ыҥырыылаах учууталлар уонна биһиги тапталлаах төрөппүттэрбит. Бүгүн биһиги оҕолорбут государственнай экзаменнарын туттаран, ситии-хотуу аттестатын ылар күннэригэр дьоро киэһэлэригэр банкеттарыгар мустан турабыт. Хаһан эрэ кырачаан бэйэҕит кэтэһэргит күн дьылааһынын, онтон бүгүн бу тураҕыт оҕо бэйэҕит улаатан. Бүгүн эмиэ даҕаны курус, эмиэ даҕаны үөрүүлээх күн. Эһиги бу күнтэн ылата оҕо сааскытыттан арахсан, олох киэҥ аартыгар бараары тураҕыт. Эһиги 11 сыл анараа өттүгэр үөрэх хараабылыгар олорон бу оскуола боруогун атыллаабыккыт. Онтон бүгүн, бу күнтэн, бу чаастан эһиги олох хараабылыгар олороҥҥут киэҥ аартыкка тахсаары тураҕыт. Биһиги эһигини көрөн-харайан үөрэппит, ииппит төрөппүттэргит, билии кыһатыгар үөрэппит учууталларгыт эһигини атаараары тураллар. Билигин биһиги эҕэрдэ тылы биэрэбит оскуола директорыгар Мария Семеновнаҕа. 1995-96 үөрэх дьылыгар Хатырык орто оскуолатын бүтэрээри турар выпускниктар, төрөппүттэр уонна учууталлар. Бүгүн биһиги оскуолабытыгар улахан үөрүүлээх, долгутуулаах мүнүүтэ кэллэ. Ол итинниккэ этиллибитин курдук, бүгүн эһиги 11 кылаас үөрэнээччилэрэ орто оскуоланы бүтэрэн, 11 кылааһы ситиһиилээхтик бүтэрэн, ситии-хотуу аттестатын ылан, улахан дьон буолан, олох киэҥ аартыгар тахсар күммүт буолар. Бастатан туран, оскуола администрациятын, профкомун, педколлективин уонна кырачаан балтыларгыт, бырааттаргыт, үөрэнээччилэр ааттарыттан бу сүдү суолталаах улахан дьыалаҕытынан, үөрүүлээх-көтүүлээх, эмиэ даҕаны хомолтолоох, долгутуулаах күҥҥүтүнэн, оскуоланы бүтэрбит күҥҥүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллэр. Сүрдээх түргэнник 10 сылгыт ааһа оҕуста. 10 сыл анараа өттүгэр эһигини аан бастаан ааҕарга-суруйарга, ааҕарга-суруйарга, суоттуурга бастакы учууталга сирдээн киллэрэн, бүгүн эһигини 11 кылааһы бүтэрэргитигэр кылааска салайааччыта Зоя Николаевна бу 11 оҕону бука барыгытын сиэтэн сиэтэн, үөрэтэн, экзаменнаргытын туттаран баран эрэргититтэн биһиги бары эмиэ даҕаны үөрэр курдукпут. Биллэн турар, бу бастакы олоххутугар экзамеҥҥытын бу госэкзаменнаргытын эһиги бука бары туттарбыккытыттан биһи наһаа үөрдүбүт. Биир даҕаны ханнык даҕаны провала суох, хойутааһына эҥин суох сүрдээх бэрээдэктээхтик, эппиэтинэстээхтик сыһыаннаспыккытыттан бары даҕаны үөрдүбүт. Ол иһин билигин ити экзамеҥҥа хайдах сыһыаннаспыккыт, эһиги үөрэххитин түмүктүүргүтүгэр эмиэ оннук көрдөрүүлэри биэрдилэр. Биллэн турар, биһиги эһиэхэ туох баар үчүгэйи, олоххутугар таба суолу буларгытыгар, сөптөөх бэйэҕит сөбүлүүр идэҕитин таларгытыгар уонна биллэн турар оскуолаҕыт чиэһин, манна үөрэппит учууталларгытын, төрөппүттэргитин, үөрэнээччилэргитин, ону ааһан нэһилиэккит аатын хаһан даҕаны түһэн биэрбэт, көрсүө бэрээдэктээх, үтүө санаалаах толкуйдаах, аныгы кэм олохторун аныгы кэм ыарахан тыыныгар оҕустарбакка, онтон санааҕытын түһэрбэккэ, сытыы-хотуу дьон буолан идэлэнэн, үөрэнэн, үүнэн-сайдан кынат үүннэрэргитигэр алгыы хаалабыт. Билигин күндү үөрэнээччи, күндү выпускниктар саамай долгутуулаах түгэммитигэр кэлиэхпит. Ол эбэтэр бу 10 сыл устата үлэлээн ылбыт бастакы докумуоҥҥутун ситии-хотуу аттестатын туттарыы церемониятыгар киириэхпит. Бу аттестаты туттарыах иннинэ аан бастаан оскуола директорын приказын ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. На основании решения Педагогического совета школы от 17 июня 1996 года вручить аттестат о среднем образовании следующим учащимся, сдавшим государственные экзамены за курс полной средней школы. Аммосову Николаю Егоровичу. среднем образовании вручается Аргунову Николаю Михайловичу. Аттестат вручается Васильеву Дмитрию Дмитриевичу. Аттестат вручается Готовцеву Семену Сергеевичу. Аттестат о полном среднем образовании вручается Осиповой Анне Иннокентьевне. Аттестат о полном среднем образовании вручается Поповой Алене Георгиевне. Аттестат вручается Потаповой Марии Николаевне. Аттестат о полном среднем образовании вручается Сивсеву Данилу Руслановичу. Аттестат вручается Собакину Данилу Егоровичу. Аттестат вручается Тимофеевой Галине Семеновне. И аттестат о полном среднем образовании вручается Тимофеевой Сахаяне Андреевне. Маны таһынан биһиги күндү выпускниктарбыт бу 10 сыллаах оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр чопчу предметтэргэ ураты билиилэрин көрдөрбүттэрин иһин похвальный грамоталары тутарарбын көҥүллээн. За особые успехи в изучении предметов наградить похвальной грамотой следующих учащихся. Попову Алену за достигнутые успехи по предмету химия. И такой похвальной грамотой награждается Собакин Данил за особый успех в изучении предмета физкультура. Маны таһынан улуустааҕы үөрэх салаатыттан оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр бу үөрэтии уонна иитии боппуруостарыгар олимпиадаларга сүрдээх үчүгэйдик ситиһиилэрдээхтик кыттыбытын иһин Попова Аленаҕа грамота бэриллибитэ. Ол гынан баран ол грамота бүгүн уважительный причинынан кыайан киэҥ автобунан кыайан кэлбэтэ. Инньэ гынан биһиги бу грамота бүгүн киһи кыайан туттарар кыахпыт суох. Ол гынан баран Аленаны бу улус үөрэҕириитин салаатын улахан бочуоттааһынынан эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхэйин. Күндү выпускниктарбыт, түргэн баҕайытык бу 10 сылгыт эпиппит курдук ааһан хаалла. Мин лично бэйэм эһигини кытары алтыһан үлэлээбитим иккис эрэ сыла буолла. Ол гынан баран сүрдээҕин эһигини кытары ыксалаһан, сибээстэһэн хаалбыт курдук саныыбын. Улаханнык этиспэккэ, охсуспакка, бэйэ-бэйэбитин кытары өйдөһөн, өйөһөн, сүбэ-ама бэрсэн, үчүгэй баайдык үлэлээн кэллибит дии саныыбын. Уонна буга арыытыгар этэрбиппит курдук инникитин дьолу-соргуну, үөрүүнү-көтүүнү уонна хайаан даҕаны үөрэхтээх дьон буоларгытыгар баҕарабын. Бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ Биһиэхэ элэккэй бэйэлээх ийэлэр, амарах аҕалар уонна эйэҕэс эбээлэр манна итии-истиҥ тылларын этиэхтэрэ уонна аныахтара. Бүгүн биһиги тылы биэрэбит төрөппүт аатыттан уонна дьаһалта баһылыгар Егор Николаевич Собакиҥҥа баһаалыста. Күндү оҕолор, төрөппүттэр уонна учууталлар, эһигини барыгытын бүгүҥҥү биһиги оҕолорбут 10 сыллаах үлэлэрин түмүгэ күнэ үүммүтүнэн итиитик истиҥник олохтоох дьаһалта да аатыттан төрөппүт төбөгүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Оҕолор дьэ биһиги 10 сыл оскуоланы үөрэнэн бүтэрэн билигин дьэ олох киэҥ аартыга кэлэн дьэ үктэннигит. Бары куруук этиллэрин курдук олох киэҥ аартыгар тахсар, баата иһэ аттестат ыллыгыт, аны билигин улахан дьон. Оҕо буолбатаххыт үчүгэй. Онон мантан анта аны үксүн бэйэҕитин бэйэҕит дьаһанар кэмҥэ кэлэр. Аны билигин ийэҕит да эһигини көрбөт, аҕаларгыт да көрүөхтэрэ оҕоҕо, эбээлэргит да этэллэрэ суох буолуо, эһээлэргит да дьаҥсыйаллара суох буолуо. Онон дьэ аны бэйэҕит үлэлиигит. Бэйэҕит үлэлиигит, бэйэҕит үөрэнэҕит, бэйэҕит бэйэҕитин көбүнэҕит. Онон ол иһин ити олох киэҥ аартыгар тахсыы диэн сүрдээх улахан кэрдиис кэм. Онон тэ кэлэн үктэммиккит билигин дьэ эһиэхэ күн бүгүҥҥэ эттэҕитэ олоххутугар биир суол уларыйыы буолуохтаах. Онуттан иһи чуолкай билиэх тустаах. Сорохтор кэлиис бу ийэтэ аҕата элбэхтик көрөн сасыта туруоран аһатан, таҥаһын сууйан биэрэн, аһын астаан биэрэн, уруһугун ааҕан биэрэн, оннук эмиэ баар. Суох буолбатах олоххо. Ол билигин мантан да суох буолар. Уонна оттон биирэ аҥах тустаахыт оҕолор бу күнтэн ылата эһи дьылҕаҕа барыта тус туһунан. Дьэ бу оскуолаҕа сылдьар кэмҥитигэр бары биир дьылҕалаахтар. Сарсыарда аҕыс саҥарга үөрэнэ кэлэҕит. Онтон дьэ баран үөрэх бүтүгүн баран онтон внеклассный үлэҕит оннук барыта биир расписаниенан сылдьаахтар. Бары бииргэ биир дьылҕалаах. Билигин буолла бары тус туһунан. Ким үөрэнэ барыа, ким сулууспалыы барыа, ким үлэлии барыа, ким бэйэтэ атын дьыаланан дьарыктаныа. Онон дьэ мантан да эһиги бэйэҕит бу оҕолор бу бииргэ үөрэммит, биир паартаҕа олорбут бииргэ үөрэммит оҕолор дьылҕаҕыт уларыйан, сылдьар сиргит уларыйан, санааҕыт уларыйар, бэйэҕит үөрэ осенан тылгыт-өскүт эмиэ уларыйыахтаах. Онон дьэ мин ханна да тиийбиккит иһин, тугу да гыммыккыт иһин бэйэҕит төрөөбүт оскуолаҕыт үтүө традицияларын, урукку үтүө традицияларын, үгэстэрин, ол аата ханна да барбыккыт иһин тутуһа Оскуолаҕа даҕаны түһэн биэрбэт. Бу Хатырык оскуолатын оҕото, бу Хатырык нэһилиэгиттэн сылдьар оҕо Хатырык диэн тылы үчүгэйдик этиэхтээх. Ханна да тиийбиккит иһин Нам улууһуттан Хатырык нэһилиэгиттэн сылдьар ол аата дьэ онно үчүгэйдик иитиллибит оҕо, үчүгэйдик үөрэммит оҕо быһыылаах, баайыылаах быһыылаах диэн куруук оннук үчүгэй бэрээдэктээхтик уонна кыһамньылаахтык кэлиэхтээх. Эмин онно көрдөрүөҥ этэ. Уонна бу оскуолаҕытыгар эмиэ ааспыт көлүөнэлэр курдук бэйэҕит эмиэ кэрэ бэлиэ санаалаах буолуохтаахпыт туох эмэ оскуолаҕыт аатын үйэтитиигэ онуттан бэйэҕит улахан дьоннор бэйэҕэ көрүөххүт кэнники. Дьэ билигин бу буккурдаах кэмҥэ барыгытыгар бүгүҥҥү күн тылата үөрэх үрдүк аартыга аһыллар. Онуттан буккурдаах кэмҥэ эһиги билигин урут бэйэн баран миэстэҕэ булунар буоллаххына билигин төрөппүтэ буолах кыайан барбаккыт. Ол аата эһи төрөппүттэн сибээскит диэн материальнай ол аата үптэн харчыттан тутулуктаах материальнай диэн ол аата харчылаах үптээх. Билигин оҕо харчыта суох кыайан киирбэт, туох эмэ үөрэнэр да буоллаҕа харчыта суох кыайан үөрэммэт, стипендия кыайан тиийбэт. Онон да төрөппүтү кытта тутулукпут билигин да иһин биир баар буолуохтаах. Онон төһө да ыарахан балаһыанньа кэм-кэрдии ыараханын иһин бу олох биир уларыйар олох, куруук маннык кэлбэт, олох диэн уларыйа турар күн аайы. Биирдэ ыарыйа, биирдэ чэпчиэ, ол иһин олох аатырар. Онон дьэ эһиги санааҕытын түһэрбэккэ, ким бэйэтэ баҕарар, бэйэтэ баҕарар исписээлинэһигэр үөрэниэн наада. Үөрэх баҕата билии. Бу саамай киһиэхэ сайдыыны биэрэр, олоххо дьоҕуру биэрэр, күүскэ күүһү эбэр, санааҕа санааны эбэр. Онон ити үөрэххэ тардыһын. Мин этэрим диэн ити ханнык даҕаны үөрэҕи талан ылбыт киһи, исписээлинэстээх киһи хаһан баҕарар олоххо дьоҕурдаах буолар. Хаһан да иҥнэн олоххо ыараханы көрсөрө чэпчиир. Оттон үөрэҕэ суох киһи, муна-тэнэ иһиллэр киһи, хаһан баҕарар киһи уопсастыба тыынынан эрэ иһиллэр, онон салайтара иһиллэр киһиэхэ, конечно, туох барыта ыарахан буолар, олоҕор, конечно, эмиэ улаханнык көрсүөхтээх. Онон дьэ мин эһиэхэ баҕарыам этэ үөрэххэ тардыһын. Үөрэх бары салаата барыта дэлэгэй, орто үөрэх, анал үөрэх, үрдүк үөрэх, пожалуйста, олорго үөрэнэн эһи билигин бэйэҕит билигитин үрдэтэн, исписээлинэс ылан олоххо биир суол бэйэҕит үлэлиир, айар-тутар дьоҕургутун булуоххутун наада. Так, итини баҕаран туран өссө төгүл эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын уонна главное доруобай буолун уонна төрөөбүт Хатырыкпыт нэһилиэгин куруук үтүө аатын ааттата сылдьын. Алтан Куран Чугдаар тыаһын бүтэһиктээхтик истэн, өй-санаа үлэтин үлэлээн, бу государственнай экзаменнары ситиһиилээхтик туттаран, бу бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги үөрэн-көтөн тураргытын көрөн биһиги санаабыт олус диэн көтөҕүллэр. Ол курдук биһиги санаан тураммыт, эһиэхэ алгыс тылы этээри бүгүн кэлэн биһиги кыттыыны ылабыт. Билигин тылы биэриэхэйиҥ УПК учууталыгар Андрей Иванович Тимофеевка. Пожалуйста. Күндү выпускниктар, бүгүн эһиэхэ бу үөрүүлээх түгэҥҥит онон эмиэ Намнааҕы үһүс сүһүөх оскуола коллективын уонна администрациятын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэбин тиэрдэргэ көҥүллээ. Бу биһиэхэ 11 сыл үөрэнэн уолаттар уонна кыргыттар идэлээх оскуолаҕа үөрэнэннэр идэ бастакы идэлэрин ыллылар диэххэ баар. Ол курдук агротехникаҕа уонна автоделоҕа бу холобур уолаттар икки сүүрдээччинэн олороллор. Холобур туттардык көҥүллээн бастакытынан Сивцеву Данилу Руслановичу. Агротехники уонна категория А автодело. Собакину Данилу Егоровичу. Васильеву Дмитрию Дмитриевичу. Аммосову Николаю Егоровичу. Готовцеву Семену Сергеевичу. Так, итинэн вот 200 мед осмотр күнүн баран бараҥыт ГАИга диэҥҥит сразу экзамен туттараҥыт провалаҥыт үс сатыҥҥаттан үлэлии барабытын Так, уонна эһиэхэ үчүгэй доруобуйаны уонна үөрэххэ ситиһиилээхтик туттарсаргытыгар. Бүгүҥҥү дьоро киэһэбит торжественнай чааһа манан бүтэр.